ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਟਾਈਮ ਟੀਵੀ ਦੇਖ ਰਹੇ ਸਾਰੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਵੱਲ ਪੰਜਾਬੀ ਨਿਊਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਰਿਦਮ। ਖਬਰਾਂ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਨਜ਼ਰ ਮਾਰਦੇ ਹਾਂ ਕੁਝ ਖਾਸ ਹੈਡਲਾਈਨਸ ਤੇ। रूस ਦੀਆਂ यूक्रेन विरुद्ध कार्रवाइयां ਦੀ दुनिया भर 'ਚ हो रही है निंदा। रूस ਨੂੰ 47 ਮੈਂਬਰੀ ਮਨੁੱਖੀ ਅਧਿਕਾਰ परिषद ਤੋਂ ਹਟਾਉਣ ਤੇ ਅੱਜ ਹੋਵੇਗੀ VOTING। श्रीलंका 'ਚ आर्थिक संकट दरमियान भारत ने ਵਧਾਇਆ मदद ਦਾ ਹੱਥ। श्रीलंका ਨੂੰ ਭੇਜੀ ਪੈਟਰੋਲ ਡੀਜ਼ਲ ਦੀ ਵੱਡੀ ਖੇਪ। एयर कनेडा ਦਾ ਵੱਡਾ ਐਲਾਨ। 2 ਜੂਨ ਤੋਂ 6 ਸਤੰਬਰ ਤੱਕ ਦਿੱਲੀ ਤੋਂ ਵੈਨਕੂਵਰ ਵਿਚਾਲੇ ਉਡਾਨਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਰੱਦ। ਤੇ ਹੁਣ ਖਬਰਾਂ ਵਿਸਥਾਰ ਨਾਲ। संयुक्त राष्ट्र महासभा वीरवार ਨੂੰ ਇਸ ਗੱਲ ਤੇ VOTING ਕਰੇਗੀ ਕਿ रूस ਨੂੰ संयुक्त राष्ट्र ਦੀ ਮੁੱਖ ਮਨੁੱਖੀ ਅਧਿਕਾਰ ਸੰਸਥਾ ਤੋਂ ਮੁਅੱਤਲ ਕਰਨਾ ਹੈ ਜਾਂ ਨਹੀਂ। यूक्रेन ਦੀ ਰਾਜਧਾਨੀ ਕੀਵ ਦੇ ਉਪਨਗਰ ਬੂਚਾ ਤੋਂ ਸਾਹਮਣੇ ਆਈਆਂ ਨਾਗਰਿਕਾਂ ਦੀਆਂ ਲਾਸ਼ਾਂ ਦੀਆਂ ਭਿਆਨਕ ਤਸਵੀਰਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ संयुक्त राष्ट्र 'ਚ ਅਮਰੀਕਾ ਦੀ ਰਾਜਦੂਤ ਲਿੰਡਾ ਥਾਮਸ ਗ੍ਰੀਨਫੀਲਡ ਨੇ रूस ਨੂੰ 47 ਮੈਂਬਰੀ ਮਨੁੱਖੀ ਅਧਿਕਾਰ परिषद ਤੋਂ ਹਟਾਉਣ ਦੀ ਅਪੀਲ ਕੀਤੀ ਸੀ। ਦੁਨੀਆ ਭਰ 'ਚ रूस ਦੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਕਾਰਵਾਈਆਂ ਦੀ ਨਿੰਦਾ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਤੇ रूस ਤੇ ਹੋਰ ਸਖਤ ਪਾਬੰਦੀਆਂ ਲਗਾਉਣ ਦੀ ਮੰਗ ਵੀ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਇੱਕ ਪ੍ਰਭਾਵਸ਼ਾਲੀ ਰਿਪਬਲਿਕਨ ਸੈਨੇਟਰ ਨੇ ਬੀਤੇ ਦਿਨੀ ਯੂਕਰੇਨ ਤੇ ਬੂਚਾ 'ਚ ਰੂਸੀ ਫੌਜ ਵੱਲੋਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਕਤਲ ਦੀ ਭਾਰਤ ਵੱਲੋਂ ਨਿੰਦਾ ਕੀਤੇ ਜਾਣ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਕੀਤਾ ਤੇ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਭਾਰਤ ਦਾ ਸਖਤ ਹੁੰਦਾ ਰੁਖ ਕਰਾਰ ਦਿੱਤਾ। ਸੈਨੇਟ ਵਿੱਚ ਇੰਡੀਆ ਕਾਕਸ ਦੇ ਸਹਿ ਚੇਅਰਮੈਨ ਸੈਨੇਟਰ ਜੌਨ ਕਾਰਨੀਨ ਨੇ ਇਸ ਮੁੱਦੇ ਤੇ ਭਾਰਤ ਦੀਆਂ ਟਿੱਪਣੀਆਂ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਕੀਤਾ। ਦੱਸਦੇ ਕਿ ਉਹ ਸੰਯੁਕਤ ਰਾਸ਼ਟਰ ਸੁਰੱਖਿਆ ਪਰਿਸ਼ਦ ਵਿੱਚ ਭਾਰਤ ਵੱਲੋਂ VOTING ਤੋਂ ਦੂਰ ਰਹਿਣ ਦੀ ਆਲੋਚਨਾ ਕਰਦਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਕਾਰਨੀਨ ਨੇ ਅਮਰੀਕਾ 'ਚ ਭਾਰਤ ਦੇ ਸਥਾਈ ਪ੍ਰਤੀਨਿਧੀ TS ਤ੍ਰਿਮੂਰਤੀ ਦੀਆਂ ਟਿੱਪਣੀਆਂ ਨੂੰ ਟੈਗ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਟਵੀਟ ਕੀਤਾ ਕਿ ਮੈਂ ਸਾਡੇ ਦੋਸਤਾਂ ਦੀ ਪ੍ਰਤੀਕਿਰਿਆ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦਾ ਤੇ ਭਾਰਤ ਦਾ ਯੂਕਰੇਨ ਦੇ ਬੂਚਾ 'ਚ ਹੋਏ ਕਤਲੇਆਮ ਦੀ ਨਿੰਦਾ ਕਰਨਾ ਉਸ ਦੇ ਸਖਤ ਰੁਖ ਨੂੰ ਦਰਸਾਉਂਦਾ ਹੈ। ਉਧਰ ਸ਼੍ਰੀਲੰਕਾ 'ਚ ਵਧਦੇ ਆਰਥਿਕ ਤੇ ਸਿਆਸੀ ਸੰਕਟ ਦਰਮਿਆਨ ਭਾਰਤ ਨੇ ਉਸ ਨੂੰ ਪੈਟਰੋਲ ਤੇ ਡੀਜ਼ਲ ਦੀ ਖੇਪ ਉਪਲਬਧ ਕਰਵਾਈ ਹੈ। ਸ਼੍ਰੀਲੰਕਾ 'ਚ ਭਾਰਤੀ ਦੂਤ ਘਰ ਵੱਲੋਂ ਟਵੀਟ ਕਰਕੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਕਿ ਪਿਛਲੇ 24 ਘੰਟਿਆਂ 'ਚ श्रीलंका ਨੂੰ 36000 ਮੀਟ੍ਰਿਕ ਟਨ ਪੈਟਰੋਲ ਅਤੇ 40000 ਮੀਟ੍ਰਿਕ ਟਨ ਡੀਜ਼ਲ ਦੀ ਇੱਕ ਖੇਪ ਪਹੁੰਚਾਈ ਗਈ ਹੈ। ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਭਾਰਤੀ ਮਦਦ ਤਹਿਤ ਵੱਖ-ਵੱਖ ਕਿਸਮਾਂ ਦੇ ਤੇਲ ਦੀ ਕੁੱਲ ਸਪਲਾਈ ਹੁਣ ਤੱਕ 2,70,000 ਮੀਟ੍ਰਿਕ ਟਨ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਵਿਦੇਸ਼ ਮੰਤਰੀ S ਜੈਸ਼ੰਕਰ ਨੇ ਟਵੀਟ ਕਰਕੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸਾਡਾ ਮੰਨਣਾ ਹੈ ਕਿ ਗੁਆਂਢ ਪਹਿਲਾਂ ਜ਼ਿਕਰਯੋਗ ਹੈ ਕਿ ਸ਼੍ਰੀਲੰਕਾ 'ਚ ਤੇਲ ਤੇ ਖਾਣ ਪੀਣ ਦੀਆਂ ਵਸਤੂਆਂ ਦੀ ਕਮੀ ਤੇ ਲੰਬੇ ਸਮੇਂ ਤੱਕ ਬਿਜਲੀ ਕਟੌਤੀ ਕਾਰਨ ਵੱਡੇ ਪੈਮਾਨੇ ਤੇ ਵਿਰੋਧ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ। विश्व सेहत संगठन WHO ਵੱਲੋਂ ਜਾਰੀ ਇੱਕ ਰਿਪੋਰਟ 'ਚ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਹੈ ਕਿ ਦੁਨੀਆ ਭਰ 'ਚ ਲਗਾਤਾਰ ਦੂਜੇ ਹਫ਼ਤੇ ਕੋਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਇਨਫੈਕਸ਼ਨ ਦੇ ਮਾਮਲਿਆਂ 'ਚ ਗਿਰਾਵਟ ਦੇਖੀ ਗਈ ਹੈ। WHO ਨੇ ਵੀ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਪਿਛਲੇ ਹਫ਼ਤੇ ਮਹਾਮਾਰੀ ਨਾਲ ਹੋਣ ਵਾਲੀਆਂ ਮੌਤਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ 'ਚ ਕਮੀ ਆਈ ਹੈ। ਕੋਵਿਡ ਮਹਾਮਾਰੀ ਤੇ WHO ਦੀ ਤਾਜ਼ਾ ਰਿਪੋਰਟ 'ਚ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਹਫ਼ਤੇ 'ਚ ਇਨਫੈਕਸ਼ਨ ਦੇ 90 ਲੱਖ ਮਾਮਲੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਏ ਜੋ ਪਿਛਲੇ ਹਫ਼ਤੇ ਦੇ ਮੁਕਾਬਲੇ 16% ਘੱਟ ਨੇ। ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਸੰਯੁਕਤ ਰਾਸ਼ਟਰ ਦੀ ਸਿਹਤ ਏਜੰਸੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਹਰ ਹਿੱਸੇ 'ਚ ਇਨਫੈਕਸ਼ਨ ਦੇ ਮਾਮਲਿਆਂ 'ਚ ਕਮੀ ਦੇਖੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਕੈਨੇਡਾ ਜਾਣ ਵਾਲਿਆਂ ਲਈ 2 ਸਾਲ ਦੇ ਅੰਤਰਾਲ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਖੁੱਲੀ 에ਅਰਲਾਈਨਸ ਦੀਆਂ ਟਿਕਟਾਂ ਦੀ ਵਾਧੀ ਕੀਮਤ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਸਿਰਦਰਦ ਬਣੀ ਹੋਈ ਸੀ। ਹੁਣ ਯਾਤਰੀਆਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਹੋਰ ਝਟਕੇ ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਕਰਨਾ ਹੋਵੇਗਾ। ਦੱਸਦੇ ਕਿ 에ਅਰ ਕੈਨੇਡਾ ਨੇ ਫੈਸਲਾ ਕੀਤਾ ਕਿ ਉਹ ਦਿੱਲੀ ਤੋਂ ਵੈਨਕੂਵਰ ਲਈ 2 ਜੂਨ ਤੋਂ 6 ਸਤੰਬਰ ਤੱਕ ਆਪਣੀਆਂ ਉਡਾਨਾਂ ਰੱਦ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਪਰ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਰਾਹਤ ਦੀ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਕੈਨੇਡਾ ਆਪਣੀਆਂ ਹਫ਼ਤਾਵਾਰੀ ਉਡਾਨਾਂ ਜਾਰੀ ਰੱਖੇਗਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵਿੱਚ ਟੋਰਾਂਟੋ ਲਈ ਰੋਜ਼ ਅਤੇ ਮੌਂਟਰੀਅਲ ਲਈ ਹਫ਼ਤੇ 'ਚ 4 ਵਾਰ ਉਡਾਨਾਂ ਰੱਖੀਆਂ ਗਈਆਂ ਨੇ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਵੀ ਭਰੋਸਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਕਿ 6 ਸਤੰਬਰ ਤੋਂ ਦਿੱਲੀ ਵੈਨਕੂਵਰ ਲਈ ਨਾਨ ਸਟਾਪ ਉਡਾਨਾਂ ਮੁੜ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨਗੇ। ਜੇਕਰ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸੰਭਵ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਇਸ ਲਈ ਵੀ ਉਹ ਤਿਆਰ ਨੇ। ਉਧਰ ਕੈਨੇਡਾ NDP ਆਗੂ ਜਗਮੀਤ ਸਿੰਘ ਵੱਲੋਂ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਹਿੱਲ ਤੇ ਨਿਊਜ਼ ਕਾਨਫਰੰਸ ਕੀਤੀ ਗਈ ਜਿੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਉਸ ਤਰਹੀਜ਼ਾਂ ਦੀ ਰੂਪਰੇਖਾ ਦੱਸੀ ਜੋ ਆਉਣ ਵਾਲੇ 7 ਅਪ੍ਰੈਲ ਦੇ ਫੈਡਰਲ ਬਜਟ 'ਚ ਪ੍ਰਤੀਬਿੰਬਤਾ ਦੇਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਡੈਂਟਲ ਕੇਅਰ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਪਹਿਲੇ ਕਦਮ ਤੇ ਹਾਊਸਿੰਗ ਸੰਕਟ ਨਾਲ ਜੂਝ ਰਹੇ ਕੈਨੇਡੀਅਨਸ ਲਈ ਮਦਦ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੈ। With the budget approaching, there's a number of things that we want to see in the budget. And I want to take a moment to outline some of those priorities that we want to see. We use our power in this minority government to deliver help for people, for Canadians who need help now. And so in this budget, we want to see some of that help realized. In our agreement, we had clear checkpoints and deadlines for some of the key elements of help to be delivered. And so in this budget, we want to see first steps on the dental care program. There's so many Canadians that cannot get their teeth fixed. And we want to see first steps and funding for those first steps to start with kids under 12 to get the help they need to be able to look after their teeth.
We also want to see help for Canadians that are struggling with the housing crisis. There are so many Canadians that can't afford to ever own a home, who are struggling with their rent, who are hurting now as the cost of living goes up, particularly when it comes to housing. So we want to see help for Canadians now in this budget who are dealing with the housing crisis. Thirdly, another really key element that we fought for and that we want to see happen is steps to make sure that those that have benefited off this pandemic, those at the very top, that some of those start paying their fair share, starting with big banks. That's an important initiative. In addition, we want to see action on fighting the climate crisis. And what we've been calling for and what we fought for in the agreement is to make sure that we end fossil fuel subsidies. And that's something we want to see movement on. We are concerned, though, that the Liberal government's approach right now is to increase subsidies effectively with the carbon capture tax credits. We're also concerned that that carbon capture technology is not something that is clearly effective. There's been a lot of debate around whether it actually can work in reducing emissions or capturing emissions. So these are areas that we're concerned about. We know that we've got to tackle the climate crisis. And one of the concrete things we can do is end those fossil fuel subsidies to reinvest that into renewable energy and invest in the energy that will allow us to reduce emissions, create good jobs, support workers, and be able to protect our planet. So I've said that the 2% is arbitrary, and I don't support that number. I do recognize that our forces are asked to do work. They're sent to do work, and they don't have the appropriate equipment and resources to do that work. And so I think that an investment in our armed forces is necessary to ensure that they have safe equipment, the appropriate resources to do what we ask of them. And they've done a lot of work for us in this past couple of years, supporting us domestically. The Canadians relied on armed forces to step up and help out in the crisis of long-term care. They supported in vaccination efforts. So it's vital to recognize their importance domestically. So we absolutely need to increase supports. We also acknowledge that the world is less safe now, and people want to see us do more to deal with that. And so that's going to require additional investments, and we understand that and think that's appropriate. रूस ਤੇ ਯੂਕਰੇਨ ਦੀ ਲੜਾਈ ਦਾ ਅਸਰ ਕੈਨੇਡਾ ਤੋਂ ਇੰਡੀਆ ਨੂੰ ਜਾਣ ਵਾਲੀਆਂ ਕੈਨੇਡੀਅਨ 에ਅਰਲਾਈਨਸ ਦੀਆਂ ਫਲਾਈਟਸ 'ਚ ਟਰੈਵਲ ਕਰਦੇ ਲੋਕਾਂ ਤੇ ਵੀ ਪੈ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਸਿੱਧੀ ਫਲਾਈਟ ਦੀ ਥਾਂ ਇਹ ਫਲਾਈਟਸ ਹੁਣ ਜਹਾਜ਼ 'ਚ ਤੇਲ ਭਰਨ ਲਈ ਇੱਕ ਥਾਂ ਤੇ ਰੁਕਦੀਆਂ ਨੇ ਅਤੇ ਪਹਿਲਾਂ ਦੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਲੰਬੀ ਫਲਾਈਟ ਹੋਣ ਕਾਰਨ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਸਮਾਨ ਲਿਜਾਣ 'ਚ ਵੀ ਕਟੌਤੀ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਅਜਿਹੇ ਪੈਦਾ ਹੋਏ ਹਾਲਾਤ ਕਾਰਨ ਕਈ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਖੱਜਲ ਖੁਆਰੀ ਦਾ ਵੀ ਸਾਹਮਣਾ ਕਰਨਾ ਪਿਆ ਅਤੇ ਅਜਿਹੀ ਸਥਿਤੀ ਤੋਂ ਬਚਣ ਲਈ ट्रैवल एजेंटा वालों लोगों को फ्लाइट लैन तो पहला कई जरूरी गल्लां बारे जानकारी लैन दी सलाह दी जा रही है कि कोविड करके डायरेक्ट फ्लाइट है। मैं इस करके बिकॉज नॉर्मली मैं ब्रिटिश एयरवेज तो जाना, लेकिन मैं इस करके एयर कैनेडा तो कराई। सरप्राइज होया कि जिस दिन मैं फ्लाई करना सी उस तो एक दिन पहले मैंने इन्फॉर्मेशन मिलती है कि ये जी टिकट है और डायरेक्ट टिकट नहीं है, यह जाएगी वाया आयरलैंड। पहले इन्होंने मैनू कहा सी कि 2 पीस लगेज अलाउड है बिकॉज एयर कैनेडा अलाउ कर रहे हैं। मेरे आन तो पहले एक दिन पहले मैनू ईमेल आई कि बेसिकली एयर कैनेडा सिर्फ 1 लगेज अलाउ कर रहे हैं। ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਸੋਚੋ ਕਿ ਕੈਨੇਡਾ ਤੋਂ ਅਗਰ ਇੰਡੀਆ ਜਾ ਰਿਹਾ 2 ਪੀਸ ਲਗੇਜ ਲੈ ਕੇ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਤੇ ਉਹ ਇੰਡੀਆ ਤੋਂ ਕੈਨੇਡਾ 1 ਪੀਸ ਲਗੇਜ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆ ਸਕਦਾ ਹੈ? ਤੁਸੀਂ ਕਸਟਮਰ ਨੂੰ ਕਮਿਟ ਕਰਤਾ ਹੈ ਕਿ 2 ਪੀਸ ਲਗੇਜ ਹੈ ਤੇ ਲਾਸਟ ਮੋਮੈਂਟ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਚੇਂਜ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ? ਤੇ ਫਿਰ ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਵੀ 에ਅਰਲਾਈਨ ਤੋਂ ਜਾ ਸਕਦਾ ਸੀ। ਵਾਈ ਟੂ ਗੋ ਵਿਦ 에ਅਰ ਕੈਨੇਡਾ ਜਿੱਧਰ ਮੈਂ 2000 ਪਲੱਸ ਦੀ ਟਿਕਟ ਦੇ ਰਿਹਾ? ਵਾਈ ਨਾਟ ਟੂ ਗੋ ਵਿਦ ਸਮ ਅਦਰ 에ਅਰਲਾਈਨ ਜਿਹਦੇ ਚ ਮੈਨੂੰ $300-400 ਪਰ ਹੈਡ ਬਚਦੇ ਹੋਣ? 에ਅਰਲਾਈਨਸ ਆਫਿਸਿਸ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਕਾਲ ਸੈਂਟਰਸ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਮੈਂ ਫੇਸਬੁੱਕ ਤੇ ਟਰਾਈ ਕੀਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੰਟੈਕਟ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ, ਮੈਸੇਜ ਪਾਇਆ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਵੈਲਕਮ ਮੈਸੇਜ ਸਿਰਫ ਆਇਆ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੋਈ ਵੀ ਉਸ ਮੇਰੀ ਰਿਕੁਆਇਰਮੈਂਟ ਦਾ ਕੋਈ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਅਰਜੈਂਸੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਉਹ ਕਿੱਧਰ ਅਪਰੋਚ ਕਰੇਗਾ? ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਕਾਲ ਨੰਬਰ ਦੇ ਉੱਪਰ ਕਾਲ ਕਰੋ। ਇਜ਼ ਇਟ ਪੋਸੀਬਲ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਹੋ ਇੰਡੀਆ ਬੈਠਾ ਹੋਇਆ ਬੰਦਾ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਕਾਲ ਨੰਬਰ ਦੇ ਉੱਪਰ 1 ਘੰਟਾ 2-2 ਘੰਟੇ ਹੋਲਡ ਤੇ ਰਹੇਗਾ? ਇਜ਼ ਇਟ ਵਾਇਬਲ? ਤੁਸੀਂ 에ਅਰਲਾਈਨਸ ਚਲਾ ਕੇ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਮਾਰਕੀਟ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਨਾਰਮਲ 에ਅਰਲਾਈਨਸ ਹੈ ਉਸ ਤੋਂ $300-400 ਐਕਸਟਰਾ ਅਸੀਂ ਪੇ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਤੇ ਸੋ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਵਾਟ ਦ ਸਰਵਿਸ ਵੀ ਸ਼ੁੱਡ ਬੀ ਐਕਸਪੈਕਟਿੰਗ ਫਰਮ them। ਕੋਈ ਬਜ਼ੁਰਗ ਬੰਦਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਤੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਸਾਰੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਅਗਰ ਵਰਤਦੀਆਂ ਤੇ ਫਿਰ ਉਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰੇਗਾ? ਆਪਣੇ ਇੰਡੀਆ ਤੇ ਰਸ਼ੀਆ ਦਾ आपस में एग्रीमेंट है, बट कैनेडा फॉल्स इन ऑन दी अदर साइड। सो इसलिए एयर कैनेडा की फ्लाइट उन्होंने पहला डायरेक्ट बंद कर दी सी 31 मार्च तक। बंद नहीं की, मतलब इन सेंस दे आर फ्लाइंग थ्रू डबलिन, गोइंग फ्रॉम वैनकूवर डबलिन
stopping 2 hours than India. The returns straight ਸੀਗੀ, ਪਰ from 1st of April it's going straight Vancouver Delhi ਤੇ Delhi Vancouver ਸਿੱਧੀ ਆ ਰਹੀ ਫਲਾਈਟ। ਸੋ ਜਿਹੜੇ 2 ਫਲਾਈਟਾਂ ਤੇ ਲਗੇਜ ਦੀ ਰਿਸਟ੍ਰਿਕਸ਼ਨਸ ਆਈ ਆ, ਐਮਬਾਰਗੋ ਕਹਿੰਦੇ ਲਗੇਜ ਐਮਬਾਰਗੋ, ਓਨਲੀ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਪੀਸ ਕੈਰੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੈਗੇ 23 kg ਦਾ। And no matter who you are flying business class, economy or premium economy, because they have to carry more fuel, because ਜਦੋਂ flight Russia ਦੀ 에ਅਰ ਸਪੇਸ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕਦੀ, ਥੋੜਾ ਰੂਟ ਲੰਬਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਇਸ ਲਈ ਉਹ ਲਗੇਜ ਕੈਰੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈਗੇ। ਫਰਮ April 1st ਦਿੱਲੀ ਵੈਨਕੂਵਰ ਵਾਲੀ ਫਲਾਈਟ ਜਿਹੜੀ AC 45 ਆ ਤੇ ਦਿੱਲੀ ਟੋਰਾਂਟੋ ਦੀ ਫਲਾਈਟ ਜਿਹੜੀ AC 49 ਆ, ਸੋ that flight will not carry second luggage from April 1st to April 30th, from Delhi Toronto, April 1st to 31st of August, Delhi Vancouver. But there are 2 more flights via Montreal AC 51, because of ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਚੱਲਦੀਆਂ ਫਲਾਈਟਾਂ AC 51 ਤੇ AC 43, they can carry 2 luggage in that. ਥੋੜਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖੋ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਜਦੋਂ ਬੁਕਿੰਗ ਕਰਾਉਣੇ ਹੈਗੇ ਹੋ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਡੇਟਾਂ ਦੇ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਕਰਾਓ ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਆ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਡੋਂਟ ਟਰਾਈ ਟੂ ਚੇਂਜ ਇਟ, ਰੀਕਨਫਰਮ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਾਓ, ਕਿਉਂਕਿ ਕਈ ਵਾਰੀ ਚੇਂਜਸ ਐਸੀਆਂ ਆ ਜਾਂਦੀਆਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ, ਤੁਸੀਂ 에ਅਰਪੋਰਟ ਤੋਂ ਚਲੇ ਗਏ ਔਰ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਫਲਾਈਟ ਚੇਂਜ ਹੋ ਗਈ, ਸੋ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਤੋਂ ਬਚ ਸਕਦੇ ਹੈਗੇ। ਮੈਂ ਐਡਵਾਈਜ਼ ਕਰੂੰਗਾ ਕਿ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਟਿਕਟ ਪਰਚੇਜ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ ਟਰੈਵਲ ਏਜੰਟਸ ਤੋਂ। ਪਿਛਲੇ ਕੁਝ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਮੈਟਰੋ ਵੈਨਕੂਵਰ 'ਚ ਗੋਲੀਆਂ ਚੱਲਣ ਤੇ ਕਤਲ ਦੀਆਂ ਵਾਰਦਾਤਾਂ ਫਿਰ ਤੋਂ ਕੁਝ ਵੱਧ ਗਈਆਂ ਨੇ। ਇਹਨਾਂ ਵਾਰਦਾਤਾਂ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਕੁ ਦਾ ਸਬੰਧ ਗੈਂਗ ਕਾਰਵਾਈਆਂ ਨਾਲ ਦੱਸਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਜਦਕਿ ਕੁਝ ਬਾਰੇ ਅਜੇ ਕੋਈ ਪੁਸ਼ਟੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕੀ। ਅਜਿਹੀਆਂ ਵਾਰਦਾਤਾਂ ਰੋਕਣ ਲਈ ਅਕਸਰ ਹੀ ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਸਖਤ ਐਕਸ਼ਨਾਂ ਅਤੇ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਸਹਿਯੋਗ ਬਾਰੇ ਬਹਿਸ ਚੱਲਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ। ਪਿਛਲੇ ਹਫ਼ਤੇ ਸਾਡੇ 4 ਗੋਲੀਆਂ ਚੱਲੀਆਂ, ਇੰਸੀਡੈਂਟ ਹੋਏ ਸੀ ਜਿੱਥੇ 4 ਗੋਲੀਆਂ ਚੱਲੀਆਂ ਸੀ, ਐਂਡ ਉਹ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਫਾਲੋ ਅਪ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। And keep these gangsters down, and they're moving around to other communities. You've seen some shootings, Port Coquitlam, you know, they've gone out to different parts of the lower mainland. Criminals. The only way to fight them is arrest, take them to court, put them in jail. They're either going to go to jail or they're going to kill each other. Oh, jede mid to top level, I hate to say it, they're maybe too far gone. ਪਰ ਜਿੱਥੇ ਸਾਈਕਲ ਇਹ ਸਟਾਪ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ, ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਮਿਡ ਲੈਵਲ ਟੂ ਲੋ ਲੈਵਲ ਜਿਹੜੇ ਐਂਟਰੀ ਆ, ਉੱਥੇ ਆਪਾਂ ਬਿਗ ਡਿਫਰੈਂਸ ਬਣਾ ਸਕਦੇ ਆ। ਜਿਹੜੇ ਟ੍ਰੈਂਡ ਅਸੀਂ ਨੋਟਿਸ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਕਿ ਐਲੀਮੈਂਟਰੀ ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਇਹ ਗੈਂਗਸਟਰ ਹੁਣ ਪਹੁੰਚਣ ਲੱਗ ਪਏ। ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਹੀ ਇੱਕ 14 ਸਾਲ ਦਾ ਮੁੰਡਾ ਮਾਰਿਆ ਗਿਆ ਇੱਥੇ ਸਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਤੇ ਇਟਸ ਬਿਲੀਵਡ ਦੇ ਮਾਈਟ ਬੀਨ ਗੈਂਗ ਰਿਲੇਟਡ। ਸੋ ਜੇ ਸੋਚ ਕੇ ਦੇਖਿਆ ਜਾਵੇ 14 ਸਾਲ ਤੇ ਰਾਤੋਂ ਰਾਤ ਉੱਠ ਕੇ ਤੇ ਉਹ ਗੈਂਗਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਪਿਆ ਨਹੀਂ, ਤੇ ਹੁਣ ਗੈਂਗਸਟਰ ਕੀ ਕਰਦੇ ਆ, ਇਹ ਉਹ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਲੱਭ ਰਹੇ ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਵਲਨਰੇਬਿਲਿਟੀ ਦਿਸ ਰਹੀ ਹੈ। ਕਹਿਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਕਿ ਬੱਚੇ ਕਲਾਸਾਂ ਨੂੰ ਸਕਿਪ ਕਰ ਰਹੇ ਆ, ਜਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਫੈਮਿਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਮਸਲਾ ਆ, ਕੋਈ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਆ। ਦੋਨੇ ਮਾਂ पे ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਆ, ਗ੍ਰੈਂਡ ਪੇਰੈਂਟਸ ਲੁੱਕ ਆਫਟਰ ਕਰਦੇ ਆ, ਤਾਂ ਉਹ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ, ਦੱਸੋ, ਬੁੱਢੇ ਹੋਏ ਹੁੰਦੇ ਆਲਰੇਡੀ। ਐਂਡ ਦ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ kids spend more time at school than they do at home. It's not only the school's job to make the kids safe, it's the school's job to make the kids feel safe all the time and to understand the situations. ਹੁਣ stranger danger ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਸਿਖਾ ਦਿੰਦੇ ਆ ਵੀ ਕੋਈ ਆਵੇ ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, but what we haven't taught the kids is if you find a knife or a gun at school, what to do about the situation. This is something that's not taught. ਅਸੀਂ ਸਕੂਲਾਂ 'ਚ ਜਾ ਕੇ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰੈਜੈਂਟੇਸ਼ਨ ਦਿੰਦੇ ਹੈਗੇ, ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਸਿੱਖਿਆ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਅਸੀਂ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨਲ ਡਾਕੂਮੈਂਟਸ, ਰੈਫਰੈਂਸ ਮਟੀਰੀਅਲਸ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕਰਦੇ ਆ। For some family whose son was having mental health issues and he wasn't showing up at home, he wasn't showing up, missing for days, he wasn't, they didn't know who he was associating with, they were worried he was drifting into the gang lifestyle. ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਸਰੀ ਦੇ ਹਾਈ ਸਕੂਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਦੇਖਦੇ ਆ, ਸਟੂਡੈਂਟ ਪਾਰਕਿੰਗ ਲਾਟਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬ੍ਰੈਂਡ ਨਿਊ ਰੇਂਜ ਰੋਵਰਸ ਤੇ ਮਰਸੀਡੀਆਂ ਤੇ BMW ਖੜੀਆਂ ਆ। ਇੱਕ ਬੱਚਾ ਜਿਹੜਾ 11ਵੀਂ ਤੇ 12ਵੀਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੜ੍ਹਦਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ 90 ਲੱਖ ਹਜ਼ਾਰ ਡਾਲਰ ਦੀ ਗੱਡੀ ਲੈਣ ਦੀ ਕੀ ਲੋੜ ਆ? ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਖਿਆਲ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਪੜ੍ਹਾਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਧਿਆਨ ਦੇਣਾ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮਟੀਰੀਅਲ ਵੈਲਥ ਤੇ ਧਿਆਨ ਦੇਣਾ ਹੈ? ਜਾਣ ਤੋਂ ਕਈ ਵਾਰੀ ਬਚਿਆ ਵਾਂ, so I'm glad. If I didn't go to jail, I would have probably been dead. ਵਿਕਟੋਰੀਆ 'ਚ ਡਾਕਟਰ ਬੋਨੀ ਹੈਨਰੀ, ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਕੋਲੰਬੀਆ ਦੇ ਸੂਬਾਈ ਸਿਹਤ ਅਧਿਕਾਰੀ ਤੇ BC ਸਿਹਤ ਮੰਤਰੀ ਐਡਰੀਨ ਡਿਕਸ ਵੱਲੋਂ ਸੂਬੇ 'ਚ ਕੋਵਿਡ ਸਥਿਤੀ ਬਾਰੇ ਇੱਕ ਅਪਡੇਟ ਪ੍ਰਦਾਨ ਕੀਤੀ ਗਈ, ਜਿਸ ਦੌਰਾਨ ਉਹਨਾਂ ਸੂਬੇ 'ਚ ਵਾਇਰਸ ਦੇ ਪਸਾਰ ਸੰਬੰਧੀ ਨਵੀਨਤਮ ਮਾਡਲਿੰਗ ਡਾਟਾ ਬਾਰੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੱਤੀ। ਉਹਨਾਂ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਸੂਬਾ 8 ਅਪ੍ਰੈਲ ਤੋਂ ਆਪਣਾ ਵੈਕਸੀਨ ਕਾਰਡ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਖਤਮ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ। So today we're going to
give an update on where we are with COVID-19 and go through some of the data and talk about the measures that we're going to have coming up in the next few days and weeks. And where we are today, it should be no surprise to most people, we're in a reasonably good place. Since I last provided an update in March, we have continued to see progress that is in the right direction. Transmission, hospitalizations, and deaths are all down since our last report, and this is encouraging. Our approach has always been to only have the minimum necessary restrictions to keep our communities safe, and now we are at a time where we can progress from legally enforceable community requirements to a place of collective being able to manage this together. We are transitioning from having all of our safety levels all of the time to requiring some of them, depending on the situation that we're in, depending on our risk at each time. And on top of the very core protection that we have from vaccination, and we can see that close to 60% of children, 5 to 11, over 90% of adults in British Columbia have received at least 2 doses of vaccine. Yeah, so we have always thought a lot about risks and benefits when you have a legal mandate in place. So we removed that, as you know, a number of weeks ago, given what we were seeing in terms of the high level of vaccination and the low levels of transmission. It's not an all or nothing proposition, however, and we still encourage people to wear masks, particularly in those indoor spaces when you're close to people that you don't know, where you might be have poor ventilation or crowding. So we still strongly encourage that for people to choose to do that, but we no longer feel it's necessary to have a legal order that requires you to wear it all the time, every day in those settings. And particularly, we know it impacted children and staff in schools and post-secondary institutions, and people who were also affected by many other measures. So we are we believe that we had the right time for removing the mask mandate. We've seen a continued decrease in transmission, and that people are being respectful of requirements and requests to wear masks. ਨਿਊਯਾਰਕ ਦੇ ਕੁਈਨਜ਼ ਸ਼ਹਿਰ ਵਿੱਚ ਇੱਕ 70 ਸਾਲਾ ਪੰਜਾਬੀ ਸੀਨੀਅਰ ਨੂੰ ਉਦੋਂ ਕਿਸੇ ਨੇ ਹਮਲੇ ਦਾ ਸ਼ਿਕਾਰ ਬਣਾਇਆ ਸੀ ਜਦੋਂ ਉਹ ਸੈਰ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ। ਇਸ ਹਮਲੇ ਵਿੱਚ ਬਜ਼ੁਰਗ ਬੁਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜ਼ਖਮੀ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਜਦਕਿ ਸ਼ੱਕੀ ਮੌਕੇ ਤੋਂ ਦੌੜ ਗਿਆ ਸੀ। ਨਿਊਯਾਰਕ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦਾ ਸਿੱਖ ਭਾਈਚਾਰਾ ਹਮਲੇ ਦੀ ਇਸ ਘਟਨਾ ਨੂੰ ਨਸਲੀ ਵਾਰਦਾਤ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਹੈ ਅਤੇ ਅਜਿਹੀਆਂ ਘਟਨਾਵਾਂ ਨੂੰ ਰੋਕਣ ਲਈ ਆਵਾਜ਼ ਉਠਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਉਧਰ ਨਿਊਯਾਰਕ ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਹੇਟ ਕ੍ਰਾਈਮ ਯੂਨਿਟ ਵੱਲੋਂ ਇਸ ਮਾਮਲੇ ਦੀ ਜਾਂਚ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਜਾਂਦਾ ਹੀ ਮਤਲਬ ਥੋੜੀ ਬਹੁਤ ਸੈਰ ਘੁੰਮਦਾ ਸੀਗਾ, ਜਾਨੀ ਕਿ ਪਿੱਛੋਂ ਮਤਲਬ ਕਾਲਾ ਆਇਆ ਤੇ ਪਿੱਛੋਂ ਜੋ ਕਾਲਾ ਮੇਰੇ ਬਰਾਬਰ ਆਇਆ ਤਾਂ ਉਹਨੇ ਮੇਰੇ ਮਾਰਿਆ, ਮੁੱਕਾ ਚੋਰ ਨਾ ਮਾਰਿਆ। ਆਖਿਰ ਮਤਲਬ ਦਰਦ ਕਰਦੀ ਆ, ਨੱਕ ਦੀ ਹੱਡੀ ਵੀ ਕਰੈਕ ਹੋਈ ਆ। ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਮਤਲਬ ਦੋਨੋਂ ਹੀ ਆਹੀ 15-20 ਮਿੰਟ ਬਾਅਦ ਆਇਆ ਤੇ ਫਿਰ ਘੰਟੇ ਬਾਅਦ ਐਂਬੂਲੈਂਸ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਨੇ ਬੁਲਾਈ ਸੀ ਮੈਂਬਰਾਂ ਨੇ। ਉਹ ਮਤਲਬ ਐਂਬੂਲੈਂਸ ਜਦੋਂ ਆਈ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਮਤਲਬ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਉੱਥੇ ਹਸਪੀਟਲ ਭੇਜਿਆ। 2.5 ਘੰਟੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਾਣੀ ਕਿ ਨਹੀਂ ਚੈੱਕ ਕੀਤਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੰਨੀ ਗੌਰ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ। ਤੇ ਬਾਅਦ ਚ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪੇਪਰ ਲਿਖਤਾ ਵੀ ਦਵਾਈ ਬਾਹਰੋਂ ਲੈ ਲਾ ਸਟੋਰ ਚੋਂ, ਤੇ ਮਤਲਬ ਦਵਾਈ ਮਤਲਬ ਖਾਈ ਜਾਂਦੇ। ਇਹਨਾਂ ਦੱਸਿਆ ਹੱਡੀ ਨੱਕ ਦੀ ਕਰੈਕ ਹੋ ਜਾਣੀ ਕਿ ਆਖਿਰ ਦੱਸ ਦਿੰਦਾ ਤੇ ਸਿਰ ਕੀ ਜਾਣੀ ਕਿ। For this to happen in Little Punjab, ਜਿੱਥੇ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ population ਸਿੱਖਾਂ ਦੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਪੂਰੇ US ਚ almost, it's the most dense population. The fact that happened here 2 blocks away from our Guru Ghar, that's unacceptable, you know, and we need to make sure that it's being treated with the highest of sensitivities with our local authorities, with our local law enforcement, and this gets uncle gets as much justice as possible. Hate crime है of course, because ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਾਪੂ ਜੀ ਦੇ ਮਾਰਿਆ ਸੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੇ ਉਹ ਪਗੜੀ ਨੂੰ ਟਾਰਗੇਟ ਕੀਤਾ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਫਿਰ ਬਾਪੂ ਜੀ ਦੀ ਪਗੜੀ ਲਿੱਥ ਗਈ। ਸੋ ਏਦਾਂ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਉਹ ਪਰਸਨ ਗਿਆ ਉਹਨੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹਿੱਟ ਕੀਤਾ ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਪਗੜੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮਾਰਨ ਲਈ, ਬਟ ਉਹ ਇੱਥੇ ਹੋ ਗਿਆ ਬਾਪੂ ਜੀ ਦੇ ਨੋਸ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਰਾਈਟ। ਸੋ ਡੈਫੀਨੇਟਲੀ ਇਹ ਹੇਟ ਕ੍ਰਾਈਮ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਬਾਪੂ ਜੀ ਨਾਲ ਵੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਰੈਕੋਲੈਕਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਕਿ ਲਾਈਕ ਉਹਨਾਂ ਕੁਝ ਕਹਿ ਕੇ ਗਏ ਵੀ ਹੈਗੇ ਸੀ ਜਾਂ ਨਹੀਂ, ਰਾਈਟ। ਸੋ that makes me think that he was targeted based on his religious garments, right? And it's a very common thing, especially right now in New York,
people or minorities are being targeted for how they look, especially the Asian community as a whole. ਦੇਖਦੇ ਅਸੀਂ ਨਿਊਜ਼ ਤੇ ਕਈ ਕੁਝ ਦੇਖਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਵੀ ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਤੇ ਅਟੈਕ ਹੁੰਦਾ, ਕਈ ਵਾਰੀ ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਦੇਖਿਆ ਵਾ ਜੋ ਚੱਲ ਰਿਹਾ, ਹਾਲਾਤ ਚੱਲ ਰਹੇ, ਪਰ ਕਦੀ ਸੋਚਿਆ ਨਹੀਂ ਸੀ ਵੀ ਸਾਡੀ ਫੈਮਿਲੀ ਤੇ ਅਟੈਕ ਹੋ ਜਾਊਗਾ ਬਿਨਾਂ ਕਿਸੇ ਮਤਲਬ ਤੋਂ, ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਰੰਜਿਸ਼ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਲੈਣ ਦੇਣ ਨਹੀਂ। ਦ ਫਸਟ ਟਾਈਮ ਦੇ ਆਰ ਗੋਇੰਗ ਟੂ ਦ ਫਸਟ ਟਾਈਮ ਇਨ ਨਿਊਯਾਰਕ, ਵਾਈ ਦੇ ਪੀਪਲ ਅਟੈਕ, ਆਈ ਡੋਂਟ ਨੋ। ਇੱਦਾਂ ਕਦੀ ਰਹੇ ਨਹੀਂ ਸੀ ਉਹ, ਜਿੱਦਾਂ ਜਿਹੜਾ ਲਾਈਫ ਸਟਾਈਲ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੇਖਿਆ ਵਾ, ਮਤਲਬ ਉਹ ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਦੇਖ ਕੇ ਅਸੀਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋਏ, ਹੁਣ ਵੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਆ ਵੀ ਅਸੀਂ ਕੋਲ ਉੱਥੇ ਹੈ ਨਹੀਂ ਗਏ, ਉੱਥੇ ਇਕੱਲੇ ਆ। ਪਰ ਸਾਡੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ, ਮੇਰੇ ਫਰੈਂਡ, ਹੋਰ ਬਹੁਤ ਪ੍ਰਿੰਟ ਮੀਡੀਆ, ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ, ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਨਿਕ ਮੀਡੀਆ ਸਾਰੇ ਸਾਡਾ ਸਾਥ ਦੇ ਰਹੇ ਆ। ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਕਾਲ ਆਈ ਕਿ ਵੀ ਸਾਡੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਨਹੀਂ ਸੇਫ ਫੀਲ ਕਰਨਗੇ ਜਾਂ ਅਸੀਂ ਸੇਫ ਫੀਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ, ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਡਰ ਗਏ ਆ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਪਲੀਜ਼ ਇਹਦੇ ਤੇ ਕੋਈ ਕਦਮ ਚੁੱਕੋ ਛੇਤੀ ਛੇਤੀ। ਸੋ ਦੈਨ ਇਹ ਆਫ ਕੋਰਸ ਬਿਲਕੁਲ ਹੈਗਾ ਡੈਫੀਨਿਟਲੀ। ਮੇਰੇ ਮਾਤਾ ਜੀ ਵੀ ਨੇ, ਉਹ ਵੀ ਹੁਣ ਸਾਡਾ ਘਰ ਬਿਲਕੁਲ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਨੇੜੇ ਆ, ਉਹ ਵੀ ਪੈਦਲ ਤੁਰ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਕੱਲ ਦੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਨਿਊਜ਼ ਸੁਣੀ ਆ ਤੇ ਉਹ ਵੀ ਬਹੁਤ ਡਰ ਗਏ ਨੇ ਕਿ ਪੁੱਤਰ ਕਿ ਜੇ ਏਦਾਂ ਮੈਨੂੰ ਪਿੱਛੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਕੁਝ ਮਾਰ ਦਿੱਤਾ ਫਿਰ ਕੀ ਹੋਊਗਾ। ਕੰਜ਼ਰਵੇਟਿਵ ਐਮਪੀ ਮਿਸ਼ੇਲ ਰੈਂਪ ਗਾਰਨਰ ਵੱਲੋਂ ਸੰਸਦ ਹਿਲ ਤੇ ਪੱਤਰਕਾਰਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਗਈ, ਜਿੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਕ੍ਰਿਪਟੋ ਐਸੈਟ ਸੈਕਟਰ ਦੇ ਵਿਕਾਸ ਨੂੰ ਉਤਸ਼ਾਹਿਤ ਕਰਨ ਦੇ ਉਦੇਸ਼ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਮੈਂਬਰ ਦੇ ਬਿੱਲ ਬਾਰੇ ਚਰਚਾ ਕੀਤੀ। ਜ਼ਿਕਰਯੋਗ ਹੈ ਕਿ ਬਿੱਲ C-249 ਫੈਡਰਲ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਕੈਨੇਡਾ 'ਚ ਇਸ ਸੈਕਟਰ ਦੇ ਵਿਕਾਸ ਲਈ ਇੱਕ ਰਾਸ਼ਟਰੀ ਫਰੇਮਵਰਕ ਸਥਾਪਿਤ ਕਰਨ ਅਤੇ ਕ੍ਰਿਪਟੋ ਐਸੈਟ ਨੀਤੀ ਨੂੰ ਵਿਕਸਿਤ ਕਰਨ 'ਚ ਮਾਹਰਾਂ ਨਾਲ ਸਲਾਹ ਮਸ਼ਵਰਾ ਕਰਨ ਦੀ ਮੰਗ ਕਰਦਾ ਹੈ। Today, my private member's bill regarding the creation of a framework to address the crypto asset sector is being read in the House of Commons. This marks the first time crypto assets will be debated in the House, even though 14 years have passed since the Satoshi Nakamoto white paper on blockchain was released. Since then, the crypto asset sector has exploded into a multi-billion-dollar industry with massive year-over-year growth projected in coming years. This discussion is long overdue. Change isn't coming, it's already here, and the federal government has a convening role to play. Canada should be attracting billions of dollars of investment in the fast-growing crypto asset industry. However, we've seen Canada lose crypto asset talent, innovators, and businesses to other leading jurisdictions like the European Union and the United States. Canada should also be providing clear guidance to innovators in the community who are asking for clarity on measures to protect them as they work, given scandals like Quadriga CX. Right now, we're seeing government officials and politicians start to discuss and set policy related to crypto assets. At the same time, many officials and politicians aren't familiar with what crypto assets are or how they function. Rather than prescribing any particular policy, my bill creates a mechanism to formally engage the expertise of crypto asset talent in policy development. This effort is the first of its kind in Canada and, as I've said, is overdue. Other jurisdictions are already ahead of Canada in this regard. For example, the European Union has recently introduced their proposal for a new EU law on crypto assets under the Markets in Financial Instruments Directive. The European Blockchain Partnership is also planning a pan-European regulatory sandbox in cooperation with the European Commission for Data Portability, business-to-business data spaces, smart contracts, and digital identity. This will cover sectors including health, environment, mobility, energy, and more. And last month, American President Joe Biden signed an executive order directing his federal government to come up with a cryptocurrency plan. This order will coordinate efforts among financial regulators to better understand the risks and opportunities presented by digital assets, particularly in the areas of consumer protection, national security, and illicit finance. The Biden administration stated that this is in response to the explosive growth in digital assets and a desire to maintain American technological leadership. The results could shape the contours of a rapidly innovating industry in one of Canada's major trading partners, but yet Canada has not moved forward in this regard. Here in Canada, much policy in this space does fall within provincial jurisdiction, which is already resulting in a patchwork of rules. The federal government should be using its convening power to develop frameworks which provincial governments could ostensibly opt into. ਨਾਟੋ ਦੇ ਸਕੱਤਰ ਜਨਰਲ ਜੇਨਸ ਸਟੋਲਟਨਬਰਗ ਨੇ ਚਿੰਤਾ ਜ਼ਾਹਰ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਬੂਚਾ 'ਚ ਕਤਲੇਆਮ ਦੀ ਖੋਜ ਤੋਂ ਬਾਅਦ
दुनिया संभावित तौर ते यूक्रेन तो बाहर होर अत्याचार देखेगी। उसने अगे भी कहा कि उन्हां कोल बहुत सारे स्रोतां तो जानकारी है। स्टोल्टनबर्ग ने यह भी कहा कि अजिहा लगदा है कि रूस आउण वाले हफ्ते च डोनबास खेतर नूं पूरी तरह लैन ते मुड़ केंद्रित करन दी कोशिश करेगा। We now see a significant movement of troops away from Kiev to regroup, rearm and resupply, and they shift their focus to the east. In the coming weeks, we expect a further Russian push in the eastern and southern Ukraine to try to take the entire Donbass and to create a land bridge to occupied Crimea. So this is a crucial phase of the war. And as Ukraine faces this new offensive, NATO foreign ministers will discuss what more we will do. Allies are determined to provide further support to Ukraine, including anti-tank weapons, air defense systems, and other equipment. Allies have also increased humanitarian assistance and financial aid. NATO will also look to provide cybersecurity assistance and equipment to help Ukraine protect against chemical and biological threats. I expect we will also decide to do more for NATO's other partners, which are vulnerable to Russian threats and interference, including Georgia and Bosnia-Herzegovina. By stepping up our political and practical support, we can help our partners strengthen their resilience and prevent any future aggression. Finland, Sweden, Georgia, and the European Union will be at the table, and we will be joined by NATO's Asia-Pacific partners, Australia, Japan, New Zealand, and the Republic of Korea. Because this crisis has global implications, which concerns us all. We see that China has been unwilling to condemn Russia's aggression and has joined Moscow in questioning the right of nations to choose their own path. At a time where authoritarian powers are pushing back on the rules-based international order, it is even more important for democracies to stand together and protect our values. So I expect we will agree to deepen NATO's cooperation with our Asia-Pacific partners, including in areas such as arms control, cyber, hybrid and technology. Working more closely together will make us all safer and more secure. मिसिसागा च दिन दिहाड़े चली गोली कारण एक टीनेजर 16 साला लड़का बुरी तरह जख्मी हो गया। पील रीजनल पुलिस वालों यह जानकारी मुहैया करवाई गई कि गोलियां चलन की रिपोर्ट दे के दोपहर 3 बजे क्रेडिट व्यू रोड ते ब्रिटानिया रोड वेस्ट एरिया च स्थित टाउन हाउस कॉम्पलैक्स च जांचकारां नूं सद्दिया गया। पील पुलिस ने इस गल की पुष्टि की कि इस शूटिंग च 16 साला लड़का जख्मी हो गया। उसनूं हस्पताल ले जाया गया जिथे उसकी हालत स्थिर दसी जाती है। पुलिस ने दस्सिया कि शूटिंग तो थोड़ी देर बाद ही मशकूका नूं इलाके विचों भजदिया वेख्या गया। उन्हां दा किसी तरह का वेरवा मुहैया नहीं करवाया गया। पुलिस वालों अजे जांच जारी है। फिलहाल वर्ल्ड पंजाबी न्यूज़ विच इन्ना ही। होर ताज़ा खबरां लई तुसीं वेखदे रहो चढ़दी कला टाइम टीवी। मैनूं दिओ आग्या। धन्नवाद।